Felly, Pontypridd yn ennill y frwydr yn y glaw ar mwd 12 i 10. Ac yn ei edrych beth mae hynny'n olygu yn y tabl, wel, yn golygu fod Pontypridd yn gadael a Trefwynt. A felly, Caerffili, Caerdydd a Llanelli heb ddim wedi i gemau nhw. Caerffili, wrth gwrs, wedi chwarae tair gem. Wel, Bryn Môr, gwerth bod ni wedi gorffen gêm yn y pen draw, ond brwydr gan y ddau dîm. Wel, cysadleuol iawn, ond efallai gwanaeth mwyaf oedd bod Gaerdydd am cwarter y gêm gyda 14 o ddyn. Dynion ar y maes, oedd Peter Rogers a Apliad off, a falle na'r gwanaeth yn diwedd, achos oedd ddim byd i ddestu ar y ddau dîm. Falle un beth oedd y mwy amlwg na'n byd arall oedd bod Pontypridd yr uned y mwy effeithiol. Wel, fydd Pontypridd wrth gwrs yn gadael ddim yn poeni am y glaw, a falle fydden nhw'n mynd gyda nhw hen ddywediad rei grafel, mae'n gwd yn y mwd. Oddi wrth Bryn Môr a Finne, oddi wrth tîm Clwb Rygbi, Nadolig Llawen i chi gyd. Nos da.